Dai ni na Jinghpaw kasa shiga ni hpe ngai Shi Byin Pu kaw na tsun dan mat wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Dingdung Ginwang, dap ba 1 npu, dap dung 33 ni a ginra rai nga ai, Pangwa maga jarit shadaw masat 6 makau de na, Myen ni shara la da ai Ura Kawng hpyen dap hpe, KIA myu tsaw share ninghkring ni, December 10 ya jahpawt, hkying 6 jan ten ram hta lu gap zing la sai lam shiga na chye lu ai. Myen hpyen dap zing ai majan hta, myu tsaw share shagam masum, myu hte mungdan a matu asak ap nawng mat wa sai lam hpe mung na chye lu ai. Ndai Ura Kawng Myen hpyen dap gaw, KIA ni a hpyen dap rai nna, lai wa sai August shata 14 ya shani, Myen hpyen hpung ni kawn, n-gun kaba hte htim zing la lai wa ai hpyen dap re ai lam hpe mung na chye lu ai. Ya ten, Pangwa ginra de, KIA myu tsaw share ninghkring ni hte Myen hpyen hpung ni n hkring n tsa, laja lana, gap gasat dingyang rai nga ai lam hpe mung na chye lu ai.